Hallo, mäin Numm ass Damien Giudice, ech sinn 21 Joer al an ech hunn Kommunikatiounsdesign zu Tréier studéiert an momentan sinn ech Indépendant Designer a Museker hei zu Lëtzebuerg. Bevir ech Design studéiert hunn zu Tréier, hunn ech eng Artistik am Arts et Métiers gemaach, wou ech dann déi éischt Kéier a Kontakt komm sinn mat Grafikdesign an normal Zeechnen. Virdrun och vill selwer doheem gezeechent, mee do sinn ech awer wierklech méi déifgrënneg rakomm. Ech hat awer ni geduecht, datt ech wierklech Grafikdesign géif studéieren. Dat ass alles vill méi spéit komm. An voilà, an während dem Studium zu Tréier hunn ech dann dat Fach Printmaking entdeckt, wou ech dann, genau, dat war och während der Corona-Pandemie, wou ech dann ganz vill Zäit domadder verbruecht hunn, Linolschnëtt a Printmaking fir mech ze entdecken. Jo, elo sinn 3 Joer vergaang, säit ech net méi op der Uni sinn a meng Projeten ginn ëmmer méi grouss. D'Nofro ass immens grouss, also zemools fir dee Stil och grafesch ëmzesetzen. Also ech maachen net nëmmen Linolschnëtt, also déi Printtechnik, mee ech maachen och normale Grafikdesign. Ech zeechne ganz vill, dat et awer esou ausgesäit, wéi wann et Linolschnëtt oder eng aner Schnëtttechnik wier. An dann, ech zeechnen dat da meeschtens an dat kann dann oft e Poster sinn. Ech schaffe vill mat Musiker hei zu Lëtzebuerg, sief et T-Shirt, also Merch Design oder Albumcover. Genau, och mat verschiddene Caféen a Bistroe schaffen ech hei zu Lëtzebuerg zesummen. D'Ausstellung Mir brenne fir de Benevolat ass am Fong zoufälleg entstan. Ech hunn hei virun engem Joer um Creative Market ausgestallt an de Charel, deen hei schafft, ass mega interesséiert gewees u menge Biller. An dann e puer Méint dono, en halleft Joer dono, kréien ech op eemol eng E-Mail, Hey, Mir hunn hei e Projet fir dech. Wier dat hei näischt fir dech, eng kleng Dokumentatioun ze maachen iwwer d'Miniasbunn an den Train 1900? An am Ufank, ech muss och soen, dat war e bëssen eng, ech hu e bësse gegrübelt am Ufank, well dat ass een Thema, wou ech mech lo net ganz vill auskennen, iwwer Zich an Lokomotiven an och iwwer Eisenerzverfahren. Ech misst mech wierklech do komplett raschaffen, mee ech si mega frou, dat de Charel all Zäit fir mech do war, fir mer Feedback ze ginn an fir mer dat och ze erklären. Thema Zich, Minias-Bunn 1900, ech wosst net sou vill dovunner an et ass och een Thema, wou ech lo, dat ass lo keen üblecht Bild, wat ech lo géif zeechnen, wat ech lo géif kreéieren, well ech lo méi am botanesche Stil dra sinn, obwuel ganz vill Elementer och zréckkomme pflanzlech. Mee voilà, dat war schonn op alle Fall eng Herausforderung. De ganze Projet gouf aus 17 Linolplatten entwéckelt. Dat heescht, du hues eng Linolplatt, du zeechens eppes drop an dann hues de Messere wou s dat Ganzt Rausschnëtz wat s de gezeechent hues. Alles dat wat iwwreg bleift, dat heescht wat rop steet, gëtt duerno mat engem Linolroller opgerullt mat Faarf. Dat gëtt dann schwaarz an dann lees de Pabeier drop an eng Handpress, da gëtt dat gepresst an dann hues de eng Kopie dovunner. Dat heescht du kanns net nëmmen däi Wierk eng Kéier maachen, mee du kanns et reproduzéieren an dat ass dat wat mech bei där Technik immens begeeschtert huet. Et ass vläicht eng Technik, déi sou elo vläicht bësse méi altmodesch ass. Dat ass eng Technik, déi een net sou oft gesäit, mee et ass eng éischtens eng immens nohalteg Technik an et ass fir jiddwereen, ech soen och Leit, déi elo net kënschtleresch begaabt sinn, déi kënnen dat och ganz einfach vun doheem aus maachen. Déi brauche elo net déi deierste Materialien dofir. Voilà, et ginn aner Methoden, fir dat och ganz einfach doheem ze maachen. An wéi gesot, ech ginn och mat deene, mat där Technik an d'Schoulen, ech maache Workshops op Festivals an ech ginn Workshops privat. Et si ganz vill Leit, déi interesséiert sinn, déi Technik ze léieren. An ech denken, déi, déi Schnëtttechnik, dat ass, dat ass eppes, wat erëm um Kommen ass. An dat ass natierlech och immens schéin ze gesinn. Meng Bezéiung zum, zum Minett Park an zum Süden. Zum ganze Minett besser gesot, ass am Fong ganz interessant, well ech si guer net hei aus der Géigend. Ech sinn, ech kommen aus der, aus der, aus dem Zentrum, nördlecher Géigend. An voilà, ech sinn awer, all meng Jobs zéie mech iergendwéi ëmmer an de Süden. Ech hunn d'Natur hei am Süden vum Minett Park och immens gär. Ech komme gär hei spadséieren. An voilà, allgemein sinn ech och immens Naturmënsch. Voilà, et ass mer awer no deenen. 3 Méint, wou ech lo hei un dësem Projet intensiv geschaff hunn, sinn ech frou, wéi d'Ergebnis lo rauskomm ass. An ech fannen et och immens wichteg, dat dat Thema weiderhin am Liewe bleift, well et ass en, net jiddwereen interesséiert sech dofir, net jiddweree kritt eppes dovunner mat, zemools elo déi, déi net hei aus der Géigend sinn. Dowéinst ass gutt, dat driwwer geschwat gëtt an och dat Kënschtler domadder ënnerstëtzt ginn, fir esou eppes ëmzesetzen. Voilà, hei um Dësch hu mer elo e puer Käertecher vu menger Aarbecht. Déi sinn awer digital geprint, déi sinn net mam Linol geprint. Déi kann een och erwerben, déi sinn fir zwee Euro kann een esou eng Kaart kafen. An allgemein Hei hunn ech och nach den e bësse méi grousse Print. Eng Kéier an d'Kamera weisen. Dëse Print ass eng limited edition vun 20 Prints an déi kann een och fir 100 Euro kréien. Dat ass e Mal Oeuvre an ech fannen dat ass e ganz gerechte Präis fir esou eng Handaarbecht. Allgemeng ass et mir immens wichteg, dat meng Konscht zougänglech ass fir jiddwereen. Dat heescht, meng Präisser si lo net immens deier, ech fanne se fair, fir dat immens vill Aarbecht do dohanner ass.